Сәхнәле башкорт халкының бөек кумарткаһы Урал батыр эпосы. Янбирде карт менән Янбикә карсык уларның улдары Урал һәм Шүлгән тәү тормыш юлын тасвирлай, кешелектең мәңгелек булуын исбатлай. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының башкорт филология факультеты эргәһендә эшләп килгән Корус фольклор театр коллективы үзенең сираттагы сагыу сыгышы менән куандырды. Коллектив етәксеһе Мустай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры актеры, режиссер Илнур Лукманов куйган тамаша халыктың асылын, каһарманлыгын, мәдәниятен сагылдырды һәм бөек еңүдән 70-нче ядын дурланы. Яшь артистларга борынгылыктан алып бүгенге көнгә сәһүрәтләгән театрлаштырылган сарала бернисә образга инергә туры килде. Рухи дәрт менән хугарылган яшьтәр үзләрен иркен, кыю тотты, ә иң мөһиме тамашасыны ышандыра алды. Был көнде мин мәңге онытмам, үзем күрдем, үз күзләрем менән, үкереп акты нисек елгалар, бала кебек үкей яшен түкте ярһып ер әсә. Корус фольклор театр коллективы сак өченче тистәһен тултыра. Әмма профессиональ актерлардай осталык, сәхнә кагыйдәләрен төпле белү, кыюлык сифаттары яшь артистларда ныклы халынган. Улар тамашасы һөюен яулап өлгергән. Нәҗип Асанбаевтың яралы язмыш пьесаһы буенча куелган спектакльдән өҙөк беркемде лә битараф калдырманы. Кадимге тормыштагы ябай студенттар үзләренең осталыгы, ихласлыгы менән тамашасыны арбаны. Нисә тапкыр яудар сапһалы. Белмәгәндәр башкорт кадерен, атып, китеп, һуеп, куркытып, талагандар уның бай ерен. Сәхнә тормышы менән үҙебеҙҙең тормошто бутамайыҡ дип. Сәхнә ул сихри донъя. Унда әлбиттә ҡара көс ете тир һыҙырылып сығырға тейеш. Тамашасы өсөн бар күңелен һалып уйнаган һәвәҫкәр артисттар иһә был ролдәрҙе башҡарыу еңел бирелмәүен һыҙыҡ өҫтөнә алды. Тулҡынлан ул һәр ваҡытта ла була инде ул. Сәхнәгә сығып, бер нисә минут уйнағас, ул үтеп китә, ул үҙендә еңеллек тойғоһо биләп ала һине һәм инде рәхәтләнеп уйнай башлайың инде. Шуға күрә күберәк сығыш яһайың, шул тиклем еңелерәк һиңә. Студенттарға актерлык осталыгы сәхнәлә генә түгел, тормошта, уҡыуҙа ла ярҙам итә. Ҡыуаныслы, шатлыҡ мәлдәрен күрһәтәм тиһәң, ишеү берҙе 100 мәртәбә күрһәтеп, бөтөн кешеләрҙе лә ҡыуандырырға мөмкин итенде. 20-нче быуаттың бөйөк шағирҙәренең береһе, үҙен драматург, кинорежиссер, киноактер, рәссам булараҡ та күрһәтә алған Владимир Маяковский театр сағылдырыусы көҙгө түгел, ҙурайтыусы быяла тигән. Ҡоростарҙың сығышын ҡарағандан һуң был һүҙҙәр менән килешмәү мөмкин түгел. Бүгенге спектаклдән һуң зур оло тәэҫүрәттәр менән китеп барам, миңә бик оҡшаны. Был спектаклдың эсендә драма ла бар, трагедия ла бар, һәм комедия ла бар. Бөтә сценалар, бөтә скетчтарҙың барыһы ошо бөйөк еңеүҙең 70 йыллығына арналған дип зур шанс менән әйтергә мөмкин. Бындай тамашалардан һуң беҙ шуны аңлайбыҙ. Һуғыш ул бар халыҡтар өсөн дә бәлә булған һәм уны бөтөрөү, уны юҡҡа сығарыу өсөн бар халыҡтарҙа көс, дәрт, дарман һалған булған. Шуның өсөн мин Илнур ағайға ла, Ҡорус театрына ла, Башҡорт филология факультетына ла рәхмәтлемен. Йәш артисттар тарафынан әҙерләнгән матур тамаша бөтәһенең дә күңеленә хуш килде. Тыуған илгә, ергә, телгә, башҡорт халҡының яҙмышына, бөгөнгөһөнә мөрәжәғәт иткән көслө сығыштар алҡыштарға күмелде. Ысынлап та, ҡоростарҙың исеме есеменә тап килә. Ижади коллективҡа ҙур уңыштар, яңы үрҙәр теләйбеҙ. Ҡорос фольклор театр ансамблендә саф күңелле, күңелдәре менән йәшәүгә ынтылған, үҙҙәренең милләте өсөн, үҙҙәренең арттағы яңы килгән быуындары өсөн тырышып, тырнашып йәшәйем тигән студенттар уҡый һәм хеҙмәт итә.